Yio̱o̱c wec kɔŋ jok thiaŋ cɛ da̱k wec kɔr yɔm tut gɔr. Ni a däk cieŋ ja̱a̱ŋ. Dhil mɛ rɔɔdɛ in ɛ bɛr juɔc wec dee nyaŋ. Ruɛy mɛ larɛ jɛ wun mi cɔal i̱ Bol Brown. Bol Brown. Bol Brown ciɛ jɛn Brown i̱ puɔl jɛn i̱ kueth pan ji̱. Thɛp kuec jɔrɔ ma ciɛ bä gaŋ lɛ jɛn gaŋ mɔ ma. Ciɛ ma kɛ kuɛ la cɛy-tan mi di̱i̱t mi tëëdi, kuɛ la cɛy-tan mi di̱i̱t mi tëëdi wi̱i̱ lɔr ma rɛy nuɛr. Tol di̱i̱ŋ gir malɛ mi lɛɛt kumɛ kɛ jɛ kɛɛl ciɛ näk. Cɛ ton man cuɛn näk. Cɛ dhol ga jiök ɛ turuk ɛ di̱i̱t ɛ dee mëë lɛɛt näk ɛ parliament. Cɛ näk. Kɛnɛ Gatluak Tut kɛɛl. Kɛnɛ Gatluak Tut kɔn. Ɛn kula advisor ɛ. Ɛ wä dee advisor dee wiaa ram mi jiɛn wi̱i̱ kuaam. Gatluak Nyan Ciɛ. Ram mi nɛn wal. Rɛy wa̱a̱. Kanɛ mɛ nɛn ma Bol Brown. Kanɛ mɛ nɛn wee advisor i̱ dee wiaa ram mi jiɛn wi̱i̱ kuaam mi gat muɔl ɛn. Kiɛ gat nɛɛrɛ kɛ wee maar kɛn kɛnɛ thäŋ kuɛ jɔrɔ mɛ jiɛn i̱ kä mɛ jɛ kɔm kɛ jɛ. Gatluak Tut kɔn. Wee kɔm kam ram mi nyuan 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 nyuan. Kä ca jak rɔm video. Nya juɔk dumɛ naan Bol Brown bi ŋu i̱ pel ya. Ala mɛ 2 hours. Bi ŋu bi pel ya. Kä jɛn ɛ wut mi killer. 2 hours ago. Okay. So. Killer mɛ. Video go̱rä ca jɔk. Dɔ̱ŋ bɛ kul ben kɛ bɛ. A bar. Tɛlɛ pɛlɛ kä yɛŋ cieŋ. Oh my God, Lord. Cieŋ de cieŋ näk ca cieŋ de jɛɛkä. Näk ni jɛn. Cieŋ ɔ. Cu tɛɛr. Yes. Cieŋ ɔ ca näk ɔ. Cieŋ ɛ rol mɛ. Ci na mɛn kiɛ näk. Mɛn ni liŋ li̱ni. Cikɛ mɛn kiɛ ci kɛn kɛ näk. Tëëkɛ ram näkɛ jɔc kɛ ram näkɛ ɛ wee kuɔ̱ny ni ruu wee kuɔ̱ny ni dɔɔr. Raan go̱o̱r kɛ run. Bɛ tuɔɔk. Bɛ tuɔɔk cɛ nam. Go̱o̱r kɛ raan kɛ run. Ji̱ näk ɛmɔ ji̱ ram daan mɛn ɛmɛ bi kuum rɔ luɔc puɔ̱ny ni mɔ ba i̱ kumɔ interview liɛl mɛ. Ɔ ciɛ ŋa̱c go̱o̱r. Kä mëë kulɛ wee wi̱i̱ nyaal liɛm näk ciɛŋ ɛ ŋuɛn ɛ ji̱n wi̱i̱ ciek ku näk ɛ ji̱ ciɛŋ ɛ man gan dee yɛ naŋ ŋu näk ɛ ji̱ ŋu. Kɛ yɛ ŋu. Bi yik lat. Ci jiɛn kɛ thaat di mɛ lɔk raan lɔ li̱w jiɛn kɛ thaat di kɛ mi ni̱n ti. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti. Ɛnɔ. Kä mɛ jɛ luäk kual a bil. Mɛn mɛ bi lar ɔ. Lian ɛn di. Ciɛn pɛ guan. Duɔp nyak. Ti ci mɛ a näk ŋɔmɛ kä wec dakä bal raan. Ca näk dhol tɔn mi tekɛ 22 years. Mëë lo̱k ciek mɔ tëk run i̱. Gat lɔ Isaac ɛ jɛn bä ŋa̱c yɛr ɛ jɛ ma bɛl jɛl lu näk ɛ ci dee nyɔŋ jɛ bä ŋa̱c Isaac bä ŋa̱c yɛr bɛl jɛl lu näk ɛ ci bä nyɔŋ jɛ. Ni gua̱a̱th ɛ cɛ näk ni mɔ yal ben yɔ. Ci wä naŋ ni kui̱c mɛ ni kui̱c wä bal wa jiäk ni telephone ni wi̱i̱ yiër. Wa jiäk ni telephone wi̱i̱ yiër. Jɛn yɔ raan yiër mi cu lo̱k däk cu raan wä nyɔk naŋ raar cu wä kuny cu wä bi raar rɔɔd ku lo̱k wä nyɔk. Ɔn. A ji̱n i̱ lat in näk ɛ ji̱n näk ciek bi ciek ŋi̱i̱. Okay. Gua wä video mɛ bɛ rɛc bä. Tëëdi, tëëdi. Kuay rial. Nya ben. Man nyɛ dhɔl malɛ. Nya juɔkdu, nya juɔkdu mi mɔ mɛ ciɛ thɛm kuɛyɔ. Aŋö bi pel ya. A ti̱n rɔɔd jɔk kuɛ nya juɔk. Mɛn ba näk ɛ jɛ thɛm kuɛy. Ɛ wä luäk ɛ thɛm kuɛy ni ciaŋ ɛ wä nɛ mɛ cɛ rɔɔd lo̱k. Thɛm kuɛy gat maar. Wä wa i̱ woc bɛ jiɛk ɛ kɔn. Ciɛ tɛmɛ wä go̱o̱rɛ jɛ. Ɛ ciek cɛ kuɛy. Ni yɛ ji̱ Bol Brown ci lat ni ji̱ gɔaa. Ɛ wä cɛ ji̱ muɔr gɔaa bi ro̱o̱d ri̱t run mi wee nya juɔk näk. Nya bɛnɛ. Nya bɛnɛ. Nya bɛnɛ ruacni kur yɛn kä jakä. Ayo wai. Ci ka jak dun ma ca cu tuɔk ni duɔr ni tämɛ la wee lat ni ɣöö ɛ cia pɔc. Ɛ cia pɔc. Ciɛ ma dhol cɔl duɔ̱ɔ̱p nyaw ciɛ ma gua̱n ma cakɛl ŋäcɛ mekdiɛn ŋäcɛ lätnidiɛn ɛ gɔaa la wä la ka ŋäcɛ bɛ kɛ lätdi. Jakɛ nɛ video mi dɔ̱diɛn bɛ ci wä guic ni wä ca jak video. Ŋäcɛ ni wä yɛ video mi dɔ̱diɛn ɛ la video mi ca jakä. Ciɛ ran jakɛ ma jakɛ side ɛ ha. Ɛn tëëkɛ mi ci duɔ̱ɔ̱p nyaw ɛ lat kɛ ɣä. But kualɛ kui̱ci ŋu. Kä wa iliɛl man dɔ̱ŋ yɛ lat pan kä yɛ tëë wee cɛ bi ruac kɛ. Ciɛt cɛ lat. Ciɛ lɛt. Elizabeth Nyajiɔk. Elizabeth Nyajiɔk kä ji̱ na Elizabeth Nyadɔk kɛ ji̱ Elizabeth Nyawal. Bi ro̱o̱d ri̱t bi gaak yɛn ɛ Thäŋ Kuey kɛ gaak jiɛɛk ɛ bi kueth ni jɛn ni liɛlɛ. Ɛ ci bi cɔl i̱ cɔ nyaadu. Ca dhol mɛ. Ca i̱ ta̱ŋ. Ɣöö nɛmɛ cɛ rɔɔdɛ ji̱ tiek America mɛ. Bi. I̱ wa cɔal i̱ Nyakɔŋ. Ca jiök ɛ wum mɔt ni. Ya cä liŋ mi la cä liŋ ca wee cɔal i̱ Nyakɔŋ. Cɛ rɔɔdɛ ji̱ duar cik. Ya wa cɔal i̱ Nyakɔŋ. Ɛ wa cɔal i̱ Nyakɔŋ. Yes. Kɛ ɣöö nɛ kɔn diaal la diaal kɔn dɛ. A wa cɔal i̱ Nyakɔŋ. Ba kulɛ kui̱n ɛ wee Nyakɔŋ ŋa. Tin ci tol wä ŋuɛc tin kɛn wä kuɛn kɛ dhɔl tian ca wa ŋuɛn i̱ gɛn wun ɛ dit ɛ lar rɔn ɛ wa dɔɔp ɛ bɛ lɛt. Kä bɛ guɔ̱r yɛn ɛ dee dan. A wa cɔal i̱ Nyakɔŋ ɛ cɛ liŋ. But ciöt ca cakɛ cɔal i̱ Nyakɔŋ ɛ nɛ. Ɛ ciöt nyirä dun kɛ yɛn. Lo̱k lat kɔmpɛn ɛ kä ri̱ŋ. Gat mal dɔ̱ŋ mal. Mi lo̱k kɔmpɛn ɛ mal pɛlɛ. Ci yɔr ɛ gat in kɛn ɛ kɔmpɛn. Right. Yes. Ya, cɛ. Ba gat ɛ kä bi ciek ɛ bɛ rɔm kɛ run dhieec. Bɛ thil dhil ɛ wul jek. Run dhieec. Lac in jiɛɛk. Kuɛ ciek yɔŋ, kuɛ ciek yɔŋ. Wä kɛ dak wä luɔc ɛ jɔk thilɛ mi ŋaapɛ. Jɛ dhil wä nööŋ guɔmɛ. Wurɛ cu Thäŋ Kuey cu ŋut kɛ thɔk puɔtɛ Nyajuɔk bɛ näk. Dhɔl ɛ cɔl i̱ Laŋ Nyaŋ ɛ. Laŋ. Dhol ka jiök ɛ wa näk dɔɔr security ɛ ba yuac ni thok duëël. Näk ɛ ni jɛn. Ciɛ ka bɛl. Ɛ wä muɔt. Kɛ gal wa tut kɔ. Yes. Yeah, ci bi bɛr. Yeah. Ci diaal ya bɛ cua cak kɛ bɛr. Cia nɛmɛ tuɔɔk nɛnɛ kɛ bɛr. Nuɛri ci rɔ luɔc thi̱n kä rɔɔdiɛn cu ram randi. Cu ram randi. Cu ram randi. Ba ŋɔak diaal ba wä cak bɛr nɛnɛ kɛ bɛr. Wan ti kɔn kɛ rɔɔda. Ci jɛn ɛ ka kɔn ɛ kɔmɛ ci kur jiɔ buk a kɛn ɛ lan ɛ buk kuan ɛ duŋ cɛ lat ɛ jɛn dee a bä ram ɛ jɛ cui̱ buk kany ɛ wä tëëk ɛ wee a di̱n bi lac a di̱n. Gɛy liɛl ŋa̱c bi lac. La i̱ bi nyɔk ni. An dee ya ben kuɔth ji̱n cal muth mɛ liɛl ŋa̱c mɛ luɔm ŋɔn jiɛ ɣɔw kɛ liw luɔm ŋɔn jiɛ cien ca̱a̱ny luɔm jiɛ gaat jiök luɔm ji̱ mɛ gua̱a̱n. Luɔm ji̱ mɛ thor biɛl wi̱c cak. Luɔm ji̱ mɛ ni jiök. Luɔm ji̱ mɛ ni nyi̱i̱th. Mosquito. Nyabuɔn. Nyabuɔn, hi. Yeri man nyajiɛn. Ni a cɛ cam ni mɛ ni a cɛ yɛ kä copɛ lɔ. Ɛ yɛ a ŋɛn ciaŋ ni dee ya dɔp ŋɛn dɔp dɔp ka ji̱n cam ni jiɛk jɛ ŋa̱c. Dɔp. A diɛn ɛ ji̱n wä liɛl kuɔn kɛ thok lɛ li̱n pan a thok lɛ li̱n da dee liɛl ya lɔŋ kiɛ liɛl mɛ gɔ̱a̱r. Tuɔɔk gɔ̱a̱r kɛ bɛ buni tuɔɔk liɛl gɔ̱a̱r kɛ guel liɛl kɛ liɛl ɛ ci liɛl puɔ̱c ɛ liɛl yɛ kɔ an mi ti tëë ɣöö i̱ ci ɣan kɛ nɛɛrɛ mɛt gɔ̱a̱r. Dee liɛl jɛ gɔ̱a̱r kiɛ gua̱c ɛ la thok kɛ ni ji̱ ni ɛ la thok kɛ ni ji̱ muc luak bi lac ji̱n. Confident dee liɛl yɛ ŋa̱c confident. Kä because dee liɛl yɛ ŋa̱c kä because ni ji̱n lac kä liɛl lu ni ma te liɛl lu thi̱n ɔ ji̱n. Ji̱ ŋɔɔk ci liɛl ɛ wedi. Ba ŋɔak diaal ba wä cak bɛr rɛ nɛɛk ɛ bɛr. This kɛ ruany ni ba ŋi̱n di nɛ ku la ruany liɛl wee liɛl puɔ̱c la pɛl bɛ ŋo̱r kɛ ruany ni ni kɔ kɛ liɛl puɔ̱c cam liɛl ŋa̱c mɔ. Nyin yɛt ni. Ma duɔra la lar kɛ. Duɔra la lar kɛ. Lo̱ŋ ni wee. Yes. Ŋot ɛ ji̱n ni bɛl ni buk a kɛ tɛ buk a kuɛl ɛ te liɛl lɛ kɛ thok dɛ dee liɛl ɛ bä raar dee ɛ bɛ lat nɛnɛ. Hey, ji̱n, yɛn lu. Fuck. Yɔ̱ŋ. Dɔr. Ya ram ma ci gaak a jɛ ni ba pen jɛ kɛ dakɛ yɔ̱ŋ na gat wec man a ŋa̱c ti ram bä bä gaak a jɛ ci kɛ duɔm nyam. Ram mɔ ti ram ma ti ba dee jɛ la lap kɛ kɛ jɛ ŋuan ŋuan di. Jɛ la nam ma cɛn. Tëë Nuɛr ruac in wun ɛnɛ i̱ tëë wun. Lo̱c jɛ lɛ yɛ thi̱n ɛ kɛp ɛ ca̱ŋ ɛ kä ben ɛ kɛp nyaak ŋuat nhial ɛ tämɛ. Ji̱n, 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 ji̱n. Dee naŋ ni piny bi guic ca dɔm ni ciaŋ bɛr ɛ lo̱c ciaŋ la dɔk. Cien tɛmɛ nɛy di ciaŋ liŋ li̱n dɔk ci kɛn ɛ dɔk. Ɛnɔnɔ. Lakin cia liŋ li̱th dɔm ŋot kɛ ciaŋ nuääri. Ŋot kɛ ciaŋ nuääri tëë kɔn. Ciɛ nɛy ti kɔn i̱ ci ciaŋ liŋ li̱th bä dɔm mɛn bä la̱r yɛn nɛy ti cɔal imɛn cɛ riɛɛr kɛ yɛ. Ruac yɛn kɛ thok liŋ li̱thni kä Facebook. Ji̱n ci liɛl ama ruac kɛ thok liŋ li̱thni ŋa̱c liɛl ji̱n duɔ̱ɔ̱p. Duɔ̱ɔ̱p. Wɛn di ruac kɛ ji̱ lam ni ka ŋäc i̱ ɣöö di. Kä tëëkɛ wɛn mi jiɛl yɛ mɛ gɔr yaŋ ɛ wɛn liɛl ji̱ jiɛl yɛ mɛ gɔr cɔr mi ca mun mi jiɛl ŋa̱c ni wɛn ni. Jiɛl law law i̱ te liɛl ji̱n. Bi ŋa̱c mi cɔl i̱ bi kööth i̱ ŋu. Kä bi kööth i̱ jiɛl i̱ kööth i̱ jɛ kui̱ jiɛl i̱. Ŋu ruac yɛn kɛ thok liŋ li̱th ni ci yɛn thok nuääri yɛn. Ala tha̱a̱ŋ la kuɔt di li jɛn ɛnɛ. Ci thok nuääri ci ruëc. Lan dee mi lar i̱ thok nuääri ruëc kä ɣän nyɔk ɣän wee ɣän kuɔny kɛ bä li̱w run. Ca kuɔny dee ɣän wä dee ruac thok nuääri ji̱n. Oh my God. Mi kui̱c gɔ̱r piny ji̱ ruac ni kɛ thok mi ŋäc gɔ̱r piny kɛ jɛ. Ji̱n kui̱c jɛ li jɛ gɔ̱r. Cä gɔ̱a̱r thok but jɛl muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ ni jɛl. Hi. Engineer, engineer jɛl lu. Lau. Oh my God. Oh. Ci instruction. Thok diŋ lin ka ja jɛl ŋa̱c mɛ jɛl lu. Bye. Oh my God. Kuɔ calculate, kuɔ jɛl lu la calculate kɛ yet di yet jɛl lu ti. Thurbil ko ci jɛl thurbil a ca ci kut lac a ci thuɔk, ci lac a ci thuɔk, ci rɔɔdu nɔŋ mi ci lac kɛ jɛ a ci thuɔk, ci thurbil a cam, ci thurbil a yiey kɛ ci kɛ bul. Piath a cuɔr a liɛl ŋa̱c ɛmɛ ca liɛl ku thuŋ nɛn ɛn tämɛ a lat ci bi wä go̱o̱r go̱o̱r mi wa go̱o̱r ni kä Zimbabwe. Bi lac a ci bi nyɔŋ ni jɛ. Bi yu do. Okay. Ba wä kuäŋ ni jɛ ni kɛ jɛn mɛ jɛn ci mɛ jɛn kɛ jɛ. Yes. Mɛ jɛn ci mɛ jɛn kɛ jɛ. Ma yɛn wa yɛn a thok liŋ liŋ ŋa̱t ɛn ŋuɛn ɛ cäŋ a thok liŋ liŋ toilet ni bɔ. Dee raan ŋa̱c bɔ wut ɛn ɛ toilet di cɔal ɛ di kui̱ raan guɔ̱rä piny wut toilet. Kui̱ raan guɔ̱rä piny wut bathroom. Ti yɛn a ŋɔ̱ɔ̱n ɛn ɛ bi raan wä gäri ɛ tëëk mi cɔal i̱ Malay ŋuany cɛ na ŋɔ̱ɔ̱n kɛ English. Kä Malay ŋuany mi cɔw bi cɛŋ ɛ ciɛ jɛn ɛ kulɛ wä gɛ ta̱y dɔl kɛn a thil a canɛ jɛ ŋa̱c mani thil lu. Fuck. Malɛ. Yɛ malɛ kɔ ɣän a palɛ ala ɣän wi̱cdɛ cɛ lith. Wi̱cdɛ cɛ lith. Ala raandun mɛ. La thil mi go̱r yɛ thil, thil mi go̱r yɛ thil. Dun a bɛ liɛŋ kɛ wi̱cdɛ cɛ nɛn. Kɛ dɔ̱ŋ dee liɛl kulɛ bɛ nɛn, dɔ̱ŋ dee liɛl kulɛ bɛ rɛc. Kɛ cɛ ɛ jiɛ kulɛ nɛ i̱ jɛn ɛ kɛn liɛl a ben pan kä jɛ. A jɛn ɛ kɛn liɛl a ben pan kä jɛ. Mëë ta̱a̱ kä live video. Cɛ ɣɔn cɛ Snapchat. Bɛ lac a lɔt yɛ. Yɛrɛ ciaŋ mi gɔaa mi yɛ Kuoth Nhial aŋun. A kuɔc jɛ lu. Thok liŋ liŋ bi lɛŋ ni mi ŋa̱th mi ŋa̱th jɛ lu yi jɛ lu cam cam mu yɔ̱ŋ kɔaŋ. Jɛ lu. Tiɛŋ gɔaa ni ɣöö kän ji̱n raan ciɛ waw duŋ ji̱n raan ciɛ waw dee liɛl näk bä liɛl näk dee go̱r kuay wac liɛl kuny thi̱n koc ca liɛl du go̱r ji̱ ciɛ waw nɔmɔ ji̱n cɛ thɔmɔ cɛ ŋa̱c dɔ̱r yɔ̱ŋ mi duɔ̱ɔ̱p. Ruɔ̱n ɛmɛ ci yiëë kä bɛc kɛ liɛl puɔ̱nydu. Either bi yiëë jal ɛlɔ̱ŋ kiɛ bi yiëë jal ɛlɔ̱ŋ. You. Yal la la mɔ la bi. Nyan ŋuɔth wä liɛl i̱ yɔt kä ŋäc jɛ lur rɔ̱dun. Jɛ lur bä muac kɛ ŋuɔth ŋuɔth i̱ ti wä na cie ŋuɔth kɛ na cie ŋuɔth kɛ lö ŋuɔth. Na cie rɛŋ kɛ lö ŋuɔth. Na cie rɛŋ kɛ lö ŋuɔth. Na ciɛ rɛn kɛl ŋuapä. Wa na ciɛ nyaruy kɛl ŋuapä. La yɛn in diaal lat yɛ. Kui̱ yɛn ŋuap, kui̱ yɛn mi ci wi̱i̱ ran kɛ yɛ. Jaŋ ni cay yan thɔl wal bä tɛl a yan mɛ kɛ cay. Bɛl jɛ mi cil kut le saba ita. Ita mi ji̱n thilɛ mi ŋäc jɛ li jɛ kɛ wi̱du. Kui̱ ci ŋuak. Ɣän di yio̱w kɛ bikɛ mɛn nɛy ti marä kɛ. Wut jɛ lun guɛl kɛ ciötdä for who? Ji̱n. Ii, ɛŋu ciɛ kui̱ ci nɛnɛ. Dee ji̱ dam ri̱t kɛ tok. I'm telling you. Tëk nɛnɛ ku kɛn yɛn jɔk la ŋa̱r. Ɛ kuc thil wɛ̈ɛ̈k wi̱i̱ kɛn car mun li̱el ŋa̱n i̱ ji̱ tɔ̱ ji̱n ji̱. I̱ dee bi liɛl i̱ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ ban jɛl rɔɔdɛ wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi lac jiɛ duŋ tap kä dee mɛn ti jɛl di jɔk mɛn ti cɛn a go̱o̱r dee jɛl bi mɛn ti mɛn cɛn dee jɛl luŋ nɔŋ. Keep that fucking thing out of your fucking mouth, bitch. Hey. Ji̱n. Ji̱n. Ruac na tëë ɛ wi̱i̱ lar ma leny ŋuɔ̱ɔ̱n mi thil jɛl kɛ ŋu. Gak ni ji̱n yɛn ma leny tëë gak ni jɛl kɔn ɔ. Ji̱n. You. Ji̱n. Yɛn ca mun jɛl mi na jɛl my friend today. Tonight, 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 tonight. Nyaayok ben jɛl a rɛc. Tonight. Bia lac. But a rɛ liɛl ɛmɛ bi liɛl ɛ di right today. Yɛn mak ɛ cay. Yɛn mak ɛ cay today. Bal jɛl ɛ wa liɛl. An dee bɛ nyuɔk na ciɛt jiön. Ciɛt jiön. No, no, no. Cɛ lɛ kä. Mɛ lɛ rɛ guäth ni kun ti kɔkiɛn a lɛ kun gua̱a̱th ni cɛ lɛ dɔr lial lɛ gua̱a̱ mɛ gua̱a̱ ta̱a̱ thiɛŋ kä. No. Can bi ŋa̱n ɛ yɛn wee ri̱ŋ kɛ problem ni ku yɛn ɛ kum kum ni ku ɛ lɛ kulu. Lɛ cunu. Ɛŋa go̱r kɔmɔ. Ɛŋa go̱r kɔmɔ ri kɔn. Ɛŋa go̱r kɔmɔ gak ni ciaŋ. Ɛŋa go̱r kɔmɔ bɛ thil gua̱a̱th kɛ tɛ̈th lɔaacdɛ mɔnɛ. Ji̱n. Kui̱ ciaŋ. A lat ji̱. A lat ji̱. Mɛn bi ŋa̱c ɣän kɔn ji̱. Ɣän kɔn ji̱. Bi la cɔw lian yu. 2024. Mark it down on your calendar, lian. Mark it down on your calendar, lian. Ci 2022 anymore. Number 9. Ci 2022 no more. Hai, hai, hai. Ɣän ba ŋuɔ̱n kuoth mal. Ma ba gua̱a̱ŋ lat kɛn ŋun. Dhɔl mɛ cä nyin kɛ lɔka. Yɛn a wä ŋak cɛ yɔŋ. Yɛn a wä ŋak cɛ yɔŋ. Nyin ci yɔŋ, lam dɔŋ ci yɔŋ, ɛn cɛ yɔŋ. Yes, ŋa kuan yɔŋ, kuan liɛl a ŋɔk. Bi pat. Yɛn a wä ŋak cɛ yɔŋ. Ci yɛn. Nyin ci yɔŋ, lam dɔŋ ci yɔŋ, ɛn cɛ yɔŋ. Ba lɛy na bɛ lɛ bɛ lɛ. Wa lɛy na bɛ lɛ. Bi pat. Yɛn a wä ŋak cɛ yɔŋ. Ci yɛn. Nyin ci yɔŋ, lam dɔŋ ci yɔŋ, ɛn cɛ yɔŋ. Ba lɛy na rɔ kɛ lɛ bɛ lɛ. Cu dɔl bi pat. A gat cieŋa. Tëë gat dueth. Malɛ. Ai, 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 ai. Ai, jiök anɔ. Jiök a yɛ niɛn in. Ei, ka yi wi̱cdɛ ku riɛl kuth. Gat duth makɛ. Tëëdi. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ba ŋa̱c yɛ jɛ nan ciek ɛn ba i̱ ko̱o̱l rɛ jiɛɛk ɛn na la lɔcda giɛk kɛ gua̱a̱th tɔt bi lɔcda tɛth kɛ gua̱a̱th tɔt kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö ri kä ci kɛn bia la tëk dämɔni. Ko̱ri tekɛ gua̱thkiɛn. Ba rik ti kulɛ wi̱i̱ a bä kä kɛ nɛy tɔ̱ yɛn ciën diɛwä tɔ̱ yɛn. Kueth both. Gaat guur luekä. Gaat guur luekä. Kɛ luekä mɛ thiäŋkiɛn kä ci Mayam. Ɛ kɛ ci ŋa̱r kɛ ɣä. Mi wëë rɔɔdɛ buɔk. Mi wëë rɔ buɔk. Bi tharɛ i̱ wi̱cdä. Ŋa̱kä mɛn i̱ ya näk. Ŋa̱cä kä mɛn i̱ ya näk. Kä dee kɛ lat. Wee. Ɛŋu bä. Duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ wä ben kɛ ti kɔ̱kiɛn ta̱a̱ ŋäcɛ pa̱a̱r ruac kɛ gat guur in ta̱a̱ na gat nyan cien. Gat ma len, bat maar kɛn kɛn maar. Ci nɛy maar kɔn jiɛn gat luac nyan cien. Gat luac nyan cien ci nɛy maar mani pal. Cɔ nya war, ci nɛy maar. Maar kɔn nya war kɛ gat cien. Duɔ̱ɔ̱p ɛ jɛ ŋa̱c mɔ cän jɛ duɔ̱ɔ̱p. Duɔ̱ɔ̱p ma yan ci naan wä kɛ jɛ bä yan ci ro̱l ci yan ci jɛ la bɛ lo̱r kɛ jɛ bä. Kä duɔ̱ɔ̱p mɔ dee na tëk jɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱p bär wa na näk thi̱n nɔmɔni. Duɔ̱ɔ̱p nyaw, duɔ̱ɔ̱p nyaw wa ci ku nyier ram kɛl ɔni. Ci nyier ni kɛ nyier ɛn thuɔ̱k, ɛn thuɔ̱k, ɛn thuɔ̱k, nyier ji̱ kɛ nyier ɛn thuɔ̱k. Ciɛ rɛŋ ɛ te a duŋ tëëkɛ buɔ̱m wec muɔ̱ɔ̱n mi jiök ɛ a tɔm ɛ buɔ̱m mi jiök ɛ ɛn ɛ mat ni kɛ piny kɛ cäŋ kɛl kɛ jɛ. Ɛ bi kɛn ɛ tuur. Ciɛ tuɔɔk ni wɛr. Ciɛ ŋɔŋ ɛ lɔ. Duɔrɛ ji̱n gua̱n tɛ̈ lɔcä kiɛ ji̱n ŋa̱a̱. Tɛ̈ la wee a moc kɛ kɛy dɛrɛ. Bi wä moc kɛ wɛɛr la gua̱ndɔɔŋ ma dɔŋ. Bi wä moc kɛ ma car la gua̱ndɔɔŋ. Diɛw ni wä ji̱n pany nhial. I don't know. Gat a muɔr ci nɛy da̱k kɛn wɛy. A gat nya kat dɛn da̱k. Ci nɛy da̱k. Ɛn a kua loc lo̱k dun yɛn Gaa-jaak. Bia nyin kun kueny ɛn thɔŋ mi. Thilɛ mi naŋ ɣä kɛ ɛn mɔ. Mi ɛ ji̱n kuany a nhial. Gaa-jaak luth yɛn a gat wec i̱ dɔɔc. A kua math ɛ bi̱i̱r ni wanɛ la jiök. A cia kuɔc bi yɛn a ben nyɔn mɔ yɛn a kɛ nɔɔy ciɛŋ kä rɛy tëkä dee cia kuɔc. Dupkun ɛ ŋuɔ̱t ŋuɔ̱t ɛ te ci yɛn kɛ luth yɛn Gaa-jaak yɛn. Cia kɛ luth. Cia kɛ luth. Kuɔk kɛn a kueth mɛn ni nɛy ti ŋuɔ̱t ŋuɔ̱t in. Ŋuɔ̱t ɛ dan. Te nɛy kä thimir thibet kɛl. Tuɔk nɛy duel gɔ̱rä kä wulɛ thi nyak ki pil kɛl. Kɛ ɣöö bɛ ben jɛ kä Itaŋ. Bɛ ben jɛ kä Itaŋ kä Wulɛ Nyakäpil. Ci wän ci nɛ wä mɛn ci Nyakäpil together. Cuɛ kualɛ mɛ lel ŋu. Cuɛ kualɛ mɛ lel ŋu. Ji̱n. Ji̱n. Duɔ̱ɔ̱p. Mëë kɛn i̱ duɔ̱c kɛn ɛ. Ci kɛn ɛ dee duɔ̱c bä guic kɛn mi jiɛk puɔ̱nydä. Kɛn ɛ däman ɛ wëë lɔ̱ŋ na cu nɛy liɛl liɛl ŋuɔ̱t. Duel gɔ̱rä ti thɔth nyam nyam cɔl thɔth ŋuɔ̱t tëë thi̱n nyɛ duel kulaŋ tëë thi̱n. Fuck. Nyan ciɛ pal jath thi̱n kä ku rɛn a lɛn guamɛ. Yɛn. Ala ka wian dɔ̱ŋ rɛc ci ji̱ jɛ lup puɔ̱ny. Thil rɛc ji̱n dual kä jɛ. Ciɛ thik rɛl dee thik rɛl jal kɛnɛ man. Guayɛ gaat kɛ ba̱ny thi̱n ɛn luaak mi kui̱ny ŋuak bänyɛ ni jɛliɛn jalap wala bänyɛ ni jɛliɛn. Nɛɛkɛ di lac a lumɛ mi go̱o̱r jɛ yuk. Ji̱. Cua ɛ go̱r. Cua ɛ go̱r. Cua ɛ go̱r. Dum ni kɔn tɔ̱ɔ̱m rɔ yɛn kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu dun. Ɛŋu go̱ri jɛ. But ciö dämɛ wakɔ wä nɛy. Ji̱ gua̱n ma jiök. Di ya ti dee wä te kɔn gat kɛl kɔn ji̱ bul ji̱ dhɔr mi ji̱ ŋam thil mi ŋäci. Ɛ jɛn ɣöö ji̱n thar wä ji̱ raan thieen ya dhiaki. Ɛ jɛn tɛt ɛ näk yɛn ɛ gua̱a̱r cia lac cia thuɔ̱k. Cia lac cia thuɔ̱k. Ɛ ji̱ lar kɛl nɛmɛ kä dee lɛ kɔn thuk a lac ji̱ ɣän. Cäŋ liɛth nyaatdä ja ben i̱ ɣɔn puɔɔr kä pay bä rɔw cia lac cia thuɔ̱k. Ku yɛn mi jiääk mi lɛ jɛ lun a thiäk rɛy lɔc ram mi tëë thi̱n cia lac. Yes. Ku yɛn a bä yɛ lip a mɛth one by one. Mɛn mi lɛ lun kɔn pɛn kä kiɛt yɛn diaal. Cia lac. Cia lac, cia lac ya thuɔ̱k palä wä lat buɔth wä cia lac ya thuɔ̱k bɛr no. Nya kɛnɛ nyɛ. Cia lac cia thuɔ̱k. Cia lac cia thuɔ̱k mɛn pen yɛ lac. Mi ɛ pal buɔl in te kui̱ yɛ bä liɛl cuɔ̱k. Mi ɛ ŋɔr bä liɛl. Juɔ̱na yɛn. Mi ɛ ŋɔr ɛnan bä nyɛl juɔ̱na. Kui̱c ɛn ŋɔak. Mi ɛ kuan man cuɔ̱ŋ bä nyɛl ɛ riɔr. Kui̱c ɛna. Nyɛrɛ a ci dee mɛ wen ɛnɔ mɛn ɛ ciɛŋ kɛl kɛl li̱el ŋa̱cnɛ ti nɛy cɔl i̱ ciɛn diɛw li̱el ŋa̱cnɛ ti. Kɛn a wian nuŋ rik ni thieenɛ. Ŋäc yɛn a ta̱a̱ kɛ nyiŋ lo̱cni kɛ yɛ. Ta̱a̱ kɛ nyiŋ lo̱cni kɛ yɛ. Ji̱ duɔ̱ɔ̱p tui̱ ɛ wä nööŋ ɛ rɔk rɔk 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 wi̱i̱ nööŋ ɛ rɔk rɔk ɛ rɔk rɔk nyaŋ ta̱a̱ luk ma ca ŋäc jɛ näk ŋa. Ŋäc jɛ näk ŋa. Ciɛ man kɔŋ ni. Kä ciɛn di waw. La jɛ luɔk a lat ji̱ duŋdu ya̱r bi lɛl a loc thi̱n ɛ gua̱n la lat yɛ gɔaa. Lac kɔn kä la yɛn. Ɛmɛ kɛn. Yɛn. Duɔ̱ɔ̱p cu liɛl ɛ wee anɔ̱ŋ ɛ kui̱ ta̱a̱ dɔɔr nyaa thia̱a̱ŋ. A jɛn a dee kɔn lac thi̱n. A jɛn a lac kɔn thi̱n. Ko ta̱a̱ dɔɔr kɛn ɛ thi̱n cikɛ kac bä kac i̱ tëë ɣöö kɛ cieŋ cany dɔ̱ŋ liɛl yɛn cieŋ cany cany bä cän liɛl ɛ ŋäc kɛ cieŋ wa̱a̱ lua̱t bä liɛl yɛn i̱ gaa jiökni thɔŋ mi. Ji̱n. Mɔ lɛ liɛl jɛ wi̱i̱ anɔ̱ɔ̱ŋ ni. Lɛ liɛl jɛ wi̱i̱ anɔ̱ɔ̱ŋ bi liɛl kac gua̱a̱mɛ bi liɛl kac gua̱a̱mɛ bi liɛl kac gua̱a̱mɛ bi liɛl kac gua̱a̱mɛ kualɛ wä ci liɛl dee kac dee liɛl kac dee te liɛl kulɛ kac dee ka kac liɛl. Ji̱n. Ji̱n. A liɛl a dak a cua. A liɛl a dak a cua. Gat nyɛ wä luak jur dar. Dar wurom cany. Kä ma dɔ̱ŋ nyɛ nhial nyɛ tap kä muk dar wurom cany. Kä jɛn pɛth liɛl ŋa̱c dan ti gua̱a̱m ji̱n ji̱n ji̱n. Duɔ̱ɔ̱p thokaat. Duɔ̱ɔ̱p thokaat. Duɔ̱ɔ̱p thokaat. Gat thokaat kɛ gat ji̱n. Lat ɛn yɛl bia. Duɔ̱ɔ̱p. Ci lac ɛ ci thuɔ̱k. Ci lac ɛ ci thuɔ̱k. Ci lac ɛ ci thuɔ̱k. Kui̱ ci ŋuak ni mëë na rɔ. Bi ŋa̱c ɛ walɛ ta̱a̱ mur kɛ nuth. Ta̱a̱ mur kɛ nuth. Dakɛ ni mi di̱i̱t cɛ diaal cul ci la i̱ thok. Cɛn gak a ji̱ gak a kɛn thɛny man li̱el ŋa̱cnɛ ti. Kɛ ɣöö thilɛ mi dee liɛl yɛn wee cop kɛ jɛ kiɛ wä liɛl yɛn cop. Wä yɛn yat puɔ̱n ruac yɛn kɛ ciötdä ci liɛl in puɔ̱c cɛ mɛ wä di kɛ ciöt liɛl in yɛn. Cä mɛ wä di kɛ yɛ. Ɛ family member kua päl. A kua ben kä community mɔr. Yɛn da̱a̱n rɛw yɛn ga̱a̱di. Tiɛ yɛn da̱a̱n diɔ̱k pɛl jɛ lun ɛmɔ kɔɛl. Jɛ mɛ wee di kɛ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ bi raan ɛ kulɛ ben jiök inyɛ ɣɔɔk ci kɔn kɔn te kɛɛl. Ji̱n ɛŋu wi̱i̱ ŋak jiök inɛ nɛ kɛ kui̱dä lar ɛ liɛl mɛn cam ɛ lar kɛ kui̱ ran ji̱n. Thir Nyalam. Mëë wi̱i̱ yɛn nyɛ buɔth col kuɛl ɛnɛ ka̱n ka̱m ciëndä. Kä Gulɛn Island. Thir. Mɛ rin liɛl jiök kua cä liɛl gul kɛ tɔŋ rɔ dak dak bä tɔŋ liɛl puɔ̱ny ni pa̱ny mɛn nya war ci liɛl wedi. Ci wedi. Ji̱ puɔ̱ndu ŋäc nyɛ cä moc record. An tuɔ̱c jɛ ŋä puɔ̱nda nɛnɛ. Lar ji̱ thuɔ̱k gat ci gua̱a̱r mɛni walɛ. La a ŋɛrɛ yɛn a gatdan ji̱n you. Why? Mëë ji̱n cia nyaatdä nak yɛn thiekdun ni jɛ buɔth col kɛn gat jalun kɛn jɛlɛ wä kä thɛ ji̱n. Ko ca ran näk yɛn. Ciɛ marɛ kɔ, ciɛ marɛ kɔ wec nuɔ̱ɔ̱ri ŋuc ci na ro̱diɛ luäk ɛnɔ. Oh my God. Oh my God. Yɛn kɛ nyɛ nam tɛl lɛl lula yɛn na walɛ ciɛ. Oh my God. Oh, wow.